Helo, Bethan yma am air bach am ddiogelwch cyn dechrau'r hwyl. Mae dawnsio yn y cartref tymed bach yn wahanol I dawnsio yn y studio. Felly yn gyntaf, rhif 1, dydw I ddim fyna. Felly wneud yn siŵr bod rhywun ar gael I wneud yn siŵr bod chi'n ddiogel wrth dawnsio. Os ydy rhywbeth yn teimlo'n od neu'n brifo, triwch wneud fersiwn fach o'r symudiad ac os ydy dal yn brifo, stopiwch a gadewch y symudiad mas. Rhif 2. Cliriwch digon o le o'ch cwmpas cyn dechrau. Bydd angen digon o le I cicio'ch coesau i'r ffrynt, i'r ochr, i'r cefn. Felly, wneud yn siŵr bod digon o le mewn pob gyfeiriad heb ddamwain neu torri eich hun neu unrhyw beth arall o'ch gwmpas. Rhif 3. Gwasgwch pause at unrhyw fan I stopio a chael diod. Ac yn olaf, rhif 4. Os ydy'r llawr ble bynnag rydych chi'n dawnsio yn llithrig, tynnu'r sanau'r bant. Os ydych chi'n ar carped fel fi, cadwch y sanau ymlaen jyst I atal llosgiadau. Barod? Am ni. Dyn ni'n mynd I dechrau gyda ymarfer bach I twymo lan y corff. Felly, dyn ni'n mynd I dechrau gan sefyll gyda digon o le fan hyn I cerdded mas I plank. Felly, dechrau am 8 cyfrif, mynd lawr gyda roll down. Pen yn mynd yn gyntaf a rolio down 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Lawr fan hyn, ni'n mynd I plygu'r coesau am 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Felly 4 gwaith. Wedyn, cerdded mas I plank 1, 2, 3, 4 dale, 5, 6, 7, 8 rolio lan, 1, 2, 3, 4 lan, 5, 6, 7, 8. Felly 8 yn mynd lawr. 8 yn plygu'r coesau 4 gwaith. 4 I cerdded mas. 4 arall I aros. A wedyn 8 I mynd lan. So 8 am popeth. Wedyn, dyn ni'n mynd I wneud popeth ar 4 cyfryd. Felly mynd lawr 1, 2, 3, 4. Tro yma, dim ond 2 plyged o'r coesau. 2, cerdded mas 1, 2, aros 3, 4, mynd lan 1, 2, 3, 4. Dyn ni'n mynd I wneud hwnna 2 gwaith hefyd. Wedyn, dyn ni'n cael brec bychan a cael go a wneud am mewn 2 cyfrif. Felly, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Rhywbeth fel hyn. Cerdded mas I plank. 3, 4 dalen, 4 cyfrif. Golau mewn, cerdded nôl. Yn araf lan. Barod eto. Plygu'r coesau I cerdded mas, gola mewn. Sgwyddo lawr. Bron fyna. Mewn 4. Dim ond 2. Barod. 1, 2, aros 3, 4 lan. 2, 3, ac eto. Plygu 1. Cerdded. Aros 3, 4. Iawn. Brec bychan. A wedyn ni'n mynd I cael tro wneud mewn 2 cyfrif. Felly bod oes dim os
dydych chi ddim yn gallu cyffwrdd y llawr fan hyn, os dim ond. Ti'n gallu cael coesau tyma bach wedi plygu, os mae hwnna'n helpu chi. Ond tro yma, bola mewn, yn cryf, barod i fynd. 2 mwy. 1 mwy. Stigo y bant. Iawn, tyma bach yn twymach na. Mynd i wneud ymarfer plied nesaf. Felly dechrau mewn paralel gyda'r coesau. A tynnu'r breichiau mas fan hyn. Ni'n mynd i mynd mewn gyda plygiad y coesau. 3, 4, sgwpio lawr. 5, 6, 7, 8. Ymestyn draw. 1 yn y canol. 2. Round 3, 4. Siglo 5, 6. Newid i first position. 7, 8. Ac eto mewn first. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ymestyn draw i'r dde. 1 yn y canol. 4. Lan. 5, 6. Newid i second position gyda'r troed dde. 7, 8. Ac eto. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ymestyn canol. Ymestyn canol. 5, 6. Nôl i'r ddechrau. A wedyn ni'n gwneud pob un o'r ymestyn yma i'r chwyth yn gyntaf. Barod i wneud gyda'r cerddoriaeth? Bant yn ni. So cymryd yr amser yma i wneud yn siŵr bod y traed lawr i'r llawr. Sefyll yn dal, bola mewn. Barod breichiau mas. Mas i'r ochr. Nôl i paralaw. Eto. Newid i first. Ymarfer am y troed a'r coesau nawr. Felly mynd i gwthio lawr trwy'r llawr mor galed fel bod un troed yn gwthio lawr, sleidio dros y llawr tan bod pwynt yn y troed hwnna a dod nôl. 4 yn nhw. 2, 3, 4. Wedyn ydyn ni'n mynd i wneud flap. Flap, tynnu e mewn. Flap, tynnu e mewn. 2 mwy. Flap, tynnu e mewn. Flap, tynnu e mewn. Wedyn flick, so lan i'r bus y traed, flick, nôl, lawr, wedyn 2 tyma bach yn gyflymach, felly 1, 2, 3, 4. Wedyn ar y
troed arall. Felly 1, 2, 3, 4, flap, tynnu e mewn, flap, tynnu e mewn. 1 a 2, 3 a 4, 5 a 6, 7, 8. Coesau mas, wedyn I swapio i'r troed arall. Mae hwnna'n tymor bach yn gyflym I wneud e ar y music, felly gyflym I swapio a wedyn gyda'r troed arall hefyd. 10, 8, 10, 8. Gyda'r cerddoriaeth. Ar y troed 10 I dechrau. Gan I law, arall, 1, 2, 3, 4, flaps. Flap. Rwan fyna, flics. 1 yn araf, 1 tymor bach yn gyflymach. Ready, flaps. Really gwthio lawr. Barod, flics. Barod I swapio. Ymarfer ar gyfer rhannu'r top y corff a'r ysgwyddau nawr. Felly, dechrau gyda'r ysgwyddau. 2 rôl fan hyn. 1, 2, gyda tipyn bach o boats yn y pengliniau. Braich I gyd. Swing. Lan, lawr. Wedyn y chwith. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, lawr. Wedyn, eto 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 lawr. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 lawr. Wedyn y ddau. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 lawr. Eto 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8 lawr. Section 1, tick. Section 2, ar ôl break bychan. Dyn ni'n mynd I cael llaw dde, ond dyn ni'n mynd I dyfalu bod ni'n dal pizza fan hyn. Felly, ymestyn dros, dal y pizza ar y top, ddim ar y llawr, dod round I edrych ar y pizza. Felly, 1, 2, 3. Wedyn ni'n mynd I taflu ei fyny, felly 4, dal y 5, 6, 7, 8 lawr. Ar y chwith. 1, 2, 3, 4, dal y 5, round, 7, 8 lawr. Dyn ni'n mynd I wneud hwnna tipyn bach o weithiau fel bod ni'n cael siant I cael yn iawn. Os ydych chi eisiau gweld y fideo nôl I wneud hwnna eto, please. Felly gyda'r cerddoriaeth. Barod, ysgwydd hyn. Do
Tro olaf. Bryd Bethan. Barod am pizza, felly dal am yn y llaw rili. Edrych ar pizza, dyn ni ddim eisiau dropio mewn o'r llaw. Barod. Barod. Ew. 'Iawn. Ymarfer am y coesau nawr. Mae'n ymarfer brushes, felly digon o gythio mewn i'r llawr gyda'r coesau fan hyn. Felly, dechrau gyda'r coes dde. So ni'n mynd i brwsio i'r ffrant, i'r cefn, ffrant a cefn. Gyda plygad y coes, dod ar y coes i'r blaen. Dan y pen-glin, dal, saith y coes. Barod am y coes arall. 1, 2, 3, 4 i'r ffrant, 6, 7 ac 8. Ac eto. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ac 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ac 8. Iawn. Section 1, tic. Section 2, nesaf. Felly, mwy o gythio mewn i'r llawr. Rydyn ni'n mynd i dechrau fel yr un peth, ond gyda coes yn syth fan hyn. Gythio, landio ar y ground, a wedyn gythio bad gyda'r coes i mynd nôl a cloi i'r ochr. Land, gythio a cloi. Nôl i'r cefn, neud yn siŵr bod yna lle tu ôl, felly gythio, nôl, gythio i'r cloi, wedyn release, just anadlu, reset am yr ochr arall. I'r blaen, a cloi i'r ochr, a cloi, anadlu i orffen. Neud yn siŵr pan ni'n mynd i'r cefn, bod ni ddim yn cruncho yn y cefn fan hyn. So felly, neud yn siŵr bod tyma bach o teimlad o ymestyn lan yn y cyrff fan hyn, fel bod digon o le i'r coes mynd tu ôl i chi heb damwain y cefn fan hyn. OK, gyda'r cerddoriaeth. Barod am brushes, neud yn siŵr bod digon o le i'r blaen ac tu ôl hefyd. Gythio lawr mewn i'r llawr, neud yn siŵr bod y cefn yn hir fan hyn. Barod?
felly. Gyda coesau mewn parallel, ni'n eisiau cael pengliniau ti'n bod bach yn ysgafn fan hyn gyda bounces. Felly 8 bounces gyda dwylo yn siglo fel bod sebon arnyn nhw. Ti eisiau cael cyd o'r sebon bant. Felly 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wedyn, am 8 arall, dyn ni'n mynd i cymryd ti'n bach o'r hil bant o'r llawr fan hyn. Felly 1, 2, 3, 4, troed bron ar y llawr down. 8. Wedyn 8 yn neidio'n hyfryd. Felly 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A dwi'n mynd i cymryd 8 i newid mewn i first position. Wedyn yr un peth fan hyn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Cymryd 8. Mi'n gwneud yr un peth yn second position nawr. Felly, ti'n mynd bach yn cryfach. Ie, gyda'r cerddoriaeth. Parallel yn gyntaf. Neidio. Fel gyfeiliant. Ar ôl gyd o'r marfer corff hwnna, dylwn ni cael ymestyn nawr i twymo lawr ac edrych ar ôl cyrff ni. Felly, dilynwch fi am un hwn, bydd ni'n gwneud hwn gyda'n gilydd i orffen. Dylwn ni dechrau ni yn gyntaf gyda rolio lawr. Cymryd eich amser. Just aros fan hyn nawr. A siglo'r pen. Dweud ie. Ac i dweud bach. Plygu'r coesau. Cymryd amser. Just mewn pil fan hyn. Dyma bach o rocio nôl ymlaen. Mas. Lan i'ch dwylo. A wedyn just mynd lan fel cath. A buwch. Fel yn yoga. Cath. A buwch. Yn ddyfn. Eistedd nôl ar y traed ac ymestyn y breichiau. Rolio lan. Dewch â'ch coesau draw. A wedyn ymestyn lan a dros y coesau. Trio gadael y cefnfod yn eitha syth fan hyn, so ddim yn rolio lan, ond yn ymestyn mor galed ych chi gallu.
Dod o'r traed mewn. A'r pengliniau mas. O fan hyn. Dwylo lawr. Ymestyn draw i'r ochr. Ddim yn fach, ond yn fawr. A dros ochr arall. Dod â'r coesau mewn. Cael cwtsh bach. Eistedd fel ti moyn a wedyn meddwl am yr ysgwyddau nawr. Dod â un braich dros a tynnu yn ôl gyda braich arall. Ysgwyddau lawr, anadlu'n dyfn. A dros. Ochr gyntaf, rolio lawr, a nôl yn y canol. I'r ochr, lawr, nôl yn y canol. Tro olaf. A mae'r glutes yma nawr felly. Croes i un coes o'r blaen i blaen a wedyn coes arall ar ben. Eistedd yn syth a wedyn ymestyn dros y coesau fan hyn. Dyna ni teimlo fan jyst yn y pen ôl fan hyn. A swapio rownd. Coes lawr, un arall ar ben. Ymestyn dros. Cefn syth. Ac i gorffen, swingio rownd gyda'r coesiau. Traed yn ôl. Cerdded yn ôl i'r traed. Aros yn y bach fan hyn. Stiglo'r pen. A na. Pedwar gwaith, 2 mwy. Tro olaf i ddod â ni lan i fyny. Rolio lan. Pen sydd y peth o'r